It's about time. Kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre ndine Brian Banda ndi programu yathu yapadera ya Kwagwanji. Mdziko muno nkhani zikulu zikachitika chifukwa nkhani zikulu zikagwedera ndi zimene zimatidzutsanso ife kuti paufunika kuti tichite special Kwagwanji. Ndiye kulikonse kumene mukutionera madzulo ano in Malawi and around the world. Ndine Brian Banda ndili ndi ndevu zamwayi ndikulandire mukoneka muno very smart Yeah, as usual. Ndari kapena mupita kukwati kapena paja makonda Inu mubila wasi. in as usual La ngeke mubila kukwani. unaona kapena paja mumakhala uje leading couple Kwa tengu kabila. munambora opa tengu kabila Kwa jema chacha? Ani machacha. aya asu mkachaje Atufajani. Kumanika tasikeda kache. alikata Kaboja kawetu huko ndani. so anyamata ndirande runchocho anyamata ndirande you cannot take ndirande out of a person. Kodi sijingaga mbenkani usagamba kuchokera. Nanga si dasimene yoyo amachita ndatha kundirande Olo kampani kapeza na nyumba kunyambadwe kundirande sudathe. Oh, it's fine, it's fine. Ndikulandireni inu amtsukuluzi. Kodi dzina ali basi mtsukuluzi? Ai, Jonah Pankoko. Kodi la mtsukuluzi li basi la mmena munthu uyu? Ndilachi. Eti? Ata masukuluza kae. Amatsukuluza? Kutero. Maina chipongwe. Ezona Timuona ngati kanabwera azimodzi. Yo, ikafika wewe bobo. Yakundira. Yako. Ikafika kundira. Yako ndiye sufuna kuti tikhalitse. Yes, koma yanzako. Koma ndeti kamba yawa ndi. Ngero ndine to basi. Ngelo wako. Ngelo wako. Iwe. Mbusa ndine bana. Kamba zina kwera pano. Mbusa ndine bana. Usadele. Tikulandireni andevu zamwayi. Tikulandireni swali lubambo mtsukuluzi. Tinabwera pano chifukwa chonena kuti pakachitika esheka mdziko muno sitingadikire mawa nkhani zina zimafuna kuzikambiratu zikadaliza moto. Yes. Ndiye kunali press conference ya zipani zotsutsa boma Afford DPP UTM akuti ndi UDF mwa UDF idalibobwera tikambanso zimenezo mwamvanji mwachidule. Mwachidule ali ndi nkhawa zokhuza ndondomeko ya zachisankho cha 2025 nde munkhawa zawomo afuna kuti ayankhidwe mfundo 6 munkhawa zawozo ndi akuti zimenezo ziyankhidwe kalembera asadayambe pa 21 Oktoba. Yoyambirira mfundo yawo imene akudandaula pamene popo ndi wapampando wa meki akuti ndi m'bale wa anthu ena ndi ubale wawo wanthu akuona ngati kuti ukhoza kukhala ndi zinthu zina zimene zikhoza kukhudza chisankhochi. Then akundandaulanso mkulu wa kumekiku akuti kukhala ngati iyeyo ngwachipani komanso ulu wa procurement ndi amene amapanga zogulagula akuti amene yonso akuoneka kuti ngwamakaka achipani amene yonso akufuna atule pasi udindo. So afuna anthu atatu atule pasi maudindo awo chifukwa chokuti akhulupirira kuti anthu sangakhale opanda kukondera. Then iso ali ndi dandaulo lina lokhuza kampani imene yakuti ikutipasa machine amene tigwise ntchito poti tikuyuza hybrid tiziyuza kwinaku makina kwinaku manyo akuti kampani imene ikuoneka kuti ili ndi nkhani zake zambiri ndi machine amene wawa asakukhutisidwa kuti abwere kunoko. Nkhani ina ndi imene amapempha a NRB kuti a NRB akakhale malo amene anthu azilembesirako zisankho osati kuti azikangoyang'ana amene adalembesa kale cha mzika koma kuti azikatha kupereka mwayi kwa munthu kuti alembese cha mzika pompo pa sentapo akangomaliza kulembesa cha mzika uku alembese no mukaundula wa chisankho akupemphaso pempho limene lolo. Ndi I think zimenezo ndi zina mwa zinthu independent auditors. My independent auditors ati akudabwa kuti meki kukana bwanji kukhala ndi ma independent auditors pamene mbuyomo zidapangidwapo. So nkhani zawo zidali zimene zizi kuti ziyankhidwe pasanafike pa 21 nde mwachidule nitakunena kuti adabwera ndi nkhawa zawo zokhudza ndondomeko imene yayambika padakali pano pokonzekera chisankho cha 2025. Inu mwamva bwanji?
ndamva zimene afotokoza awa kuphera mphongo zonsezi zipani zotsutsa boma zikuona kuti chisankho cha chaka chamawa sichikhala free fair and credible, zinthu zikakhala kuti zili mmene zili pakatali pano. Okay. And mmene akuonekeramo sali ready kudzavomereza zotsatira. ti kamba bwino. Yes. Nkhani koma ena amene ikwakhudza nkhani ndi bungwe la NRB ndiye amene amayendetsera bungwe limenelo tinawo pa line pa ndiye potaka lowa meeting. Yes. Ndiye timati tiyankhule nawo kaye then we'll have more discussions. Tikulandireni Mphatso Sambo amene ndinu mkulu wa National Registration Bureau madzulo ano. Asambo? Asambo? Yes, Brian. Tikulandireni ndi andevuza mwayi komanso amtsukuluzi pa television. Ziko mukwambiri pondilandira pa Times TV madzulo ano komanso potipatsa mwayi ndi mpata kuti tifotokoze zina ndi zina mmene ntchito ya NRB ikuyendera. Ine ndili pano ndithu. Ndiye ndimati ndikuperekeni koyamba kwa achimwene anuwa kuti ayambe ndiwowa. Bwana Sambo, zikuonekabe kuti munkhawa zimene zimatuluka kwa anthu zokhuza chisankho cha 2025 NRB ikumatchulidwabe. Nde ikumatchulidwa mwina mbali ziwiri. Mbali ina ndiyo kuti kodi mumalemba kha ngati mokondera madera ena kuti kwinako akukonderedwa kwina sakukonderedwa. Komanso pabwera ganizo lina kunena kuti pokuti chimene chikukambidwa m'malamulo padakali pano chiphaso chokhacho chovomerezeka kuti munthu alembetse masankho chikuyenera kukhala cha NRB cha mzika chimene chimatusa NRB. Anthu ena akupempha amene amalankhula masanawa kuti sizingatheke kuti muzikapezeka pa center pamene pazilembesedwa kuyambira pa 21 Okutobapa koma osati kukangoyang'ana kuchita verify amene adalembesa kale koma kupereka mpata kwa amene adakwana zaka 18 ndi amalawi ovomerezeka kuti mwalembe pompopompo inu mukalemba kena kakhalenso ni mwayi olembesano mukaundula wa chisankho. Timati muyambe mwina ndi nkhani ziwiri zimenezi mukuzilandira bwanji? Nkhani ziwiri zimenezi zatifika koma tingo fotokoza bwino ndipo ndikupempha Malawi kuti amvetsetse kuyambiraso inoyo atolankhani kunena kuti sizoona kunena kuti bungwe la NRB likukondera ku ntchito yake yakalembera. Kuti titsimikize mawu amenewa tikhoza kunena chonchi. Ifeyo ntchito yakalembera imeneyi sikuti yayamba mwezi uno, ndi ntchito yoti inayamba kalekale. Ngati bungwe la NRB ntchito yakalembera imeneyi inayamba mu zaka za 2016 2017 mukati muone ndikale ndithu limenelo. Ndi chifukwa chake kalembera ndi poso chisankho cha 2019 2020 kunagwiritsidwa ntchito chiphaso cha unzika kuti amene ndi nzika ya Malawi yoti ndiyovomerezedwa imene itenge nawo mbali. Kuchoka pamenepo tinapitilira ndi ntchito yakalembera wa unzika. Ntchito imeneyi imagwirika maboma onse kumene kuli a DC kapena kuti kumene kuli NRB. For NRB imagwira ntchito paboma pasi pa office ya DC. Ndipo boma lililonse m'Malawi muno pali office ya NRB. Komanso tinayesetsa kuti m'malo moti office imene ikhale kwa DC kokha anthu ambiri ali kutali. Ndiye tinayikanso ma post office ambiri kuti tizigwira ku ntchito anthu akhoza kubwera ku zalembesa chiphaso chawo ndi zina zotero. Komanso tikapitirira apo kuthokoza kuti m'Malawi muno zambiri ndithu zikumalakalaka kuti pakhale IT. Munthu ngati afuna atsegulitse madzi ku nyumba pafuna IT. Ngati afuna apite ku banka atsegule buku la ndalama pafunika IT. Passport, driving license,
ndi zina zonsezo zimafuna IT. Kusonyeza kuti amalawi ambiri ali ndi chiphaso cha unzika cha IT. Pa nthawi imene analembedwa ma 2017 2018 amalawi oposa 9 million anali ndi chiphaso cha unzika, ndipo pali pano patawonjezera nambala ija tafika ndithu kuposa 12 million amalawi amene ali ndi chiphaso cha unzika. Komanso mwina ndingonenerapo tunso kuti achichepera amene sanakwane zaka 16 amene osapasidwa chiphaso cha kubadwa, kusonyeza kuti amalawi oposa 15 million ali ndi chiphaso kuti audziwika kuti uyu ndi Malawi. Ndi dziko limodzi mwa mayiko ochepa kwambiri amene takwanitsa kugwira ntchito imeneyi, ntchito yabwino ngati imeneyi. Ndiye amalawi amene sanakwanitse kulembetsa 2017 2018 2019 mpaka 2020 amene wawa tikhulupirira kuti akhoza kukhala kuti sanakwane zaka 16 malamulo sakuwalola, kapena anachokapo ali kutali sanathe kukwanitsa kuti alembetse, ena mwina sanalokonzekera. Ndi tinakonza njira yonena kuti tifikire amalawi wonse akhale ndi mwayi olembetsa chiphaso cha unzika, makamaka kutanthauza kuti amene akwanitsa zaka 16 kapena 2025 adzakhala zaka 18 tisaphere mwayi kapena ufulu wawo kuti akhoza kulembetsa chiphaso cha mavoti, kalembera wa mavoti. Ndi chifukwa chake munaona kuti bungwe la National Registration Bureau ndi bungwe la Malawi Electoral Commission anasayinirana mgwirizano kapena kuti kumvetsetsana. A Minister of Homeland Security pa nthawi iyo Honorable Dr. Kenneth Khale Ngoma ndiso a chairperson a Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachali anasayinirana. Ndiye ife chifukwa chimene chitenera kuti tagwirizana kuti ife tikuthandizirana kuti anthu onse alembedwe. 2023 tinabwereranso ku field, tinazungulira Malawi yonse kupereka mpata kwa Malawi aliyense mosakondera kuti alembedwe akhale ndi chiphaso cha unzika. Mukumbukira kuti tinali ma phase 8 ma phase 9 akalembera ameneyo. Tikabwera ndi phase yoyamba timatenga boma limodzi kumpoto, phase yoyamba kunali Chitipa, boma limodzi pakati Dowa, boma limodzi ku Eastern Region Balaka, boma limodzinso kumwera Mulanje. Phase yachiwiri Kalonga, Salima, Machinga, Cholo. Ndiye tinayenda mafezi onse aja kuwapatsa mwayi amalawi wonse kuti akhale ndi mwayi olemba. Kuchoka pamenepo tabweranso ndi kalembera wina amene timati mopapo kuchokera 2024 Juni mpaka na kumafika cha August. Ndiye pakalembera onsewa timagwira ntchito bwanji. Tinapereka mpata wotere. A DC lamulo limanena kuti iwo ndiye wamkulu wakalembera paboma paja. Ndiye DC samagwira ntchito yekha, amagwira ntchito ndi tsopano tipange chonchi. We may not have enough time for all that explanation. Funso lakuti zibani zotsutsa boma zikunena kuti pamene kalembera wa kaundula wa voti akuyamba pochitira kuti anthu ambiri sadalembetse. Kodi sizingatheke inuyo pa sentapo anthu akamakabwera mmudzi adziyambira pa tebulo yanuyo kulembetsa dikirani kaye makamaka ku chigawo chakumwera kuno akuti simudalembetse mwamnanu ayi. In fact, for lack of a better word, akuti manali kukondera sizoona zimenezo kunoko kumwera kuno akuti machina mango zimazima zosalongosoka mpang'ono pomwe. Ntchito yitu isinamalize. Okay. Ndiye akunena kuti pozindikira kuti anthu ambiri alibe ID pamene akuyamba kulemba kalembera wa mavoti, kodi inu pa center simungayike tebulo kumalemba pompo akachokapo mukampatsa kankalata kaya ndi kadi nkupita pa tebulo la mekiro nkukalembetsa kamundulo wa voti? Ndimafuna muyankhe imeneyo. Mwandifunsa mafunso atatu. Yes. Ndikhulupirira mafunso onsewa sinayankhe.
background ndimanena ija inaliyo pindiro anthu ena amene oti tikafona we unfortunately we don't have time for background. Tilibe nthawi ya background. Taijowa background ija. Yes. Ndeti kufuna kutsindika kuti sizoona kuti INRB agwira ntchito mokondera chifukwa tindafotokoza ku background kuita kuti tizikhala choncho. Then funso lina limene munanena kuti kodi sizingatheke kuti akakhale side by side. Nkhani imene yitu ndi kalembera wachisankho ndiye muonetsetse kuti ife INRB malamulo anagawa kale mabungwe awiri osiyana malamulo ake oyendetseranso osiyana. Ifeyo tikungobwerapo chifukwa tikuyenera kuti tionetsetse kuti ndi civil register population register kuti ameke agwiritse ntchito chimodzimodzi road traffic akafuna kuti apereke malicense amagwiritsabe ntchito chani njira yathuyi. Nde ifeyo tapereka ndithu mwayi kwa aliyense ndipo pali pano pamwayiwo ulipo amene sanalembetse abwere akalembetse ma office INRB ndotsegula. Ndiye kuti tikanene kuti ifeyo kumene kuchitika kalembera wa chisankho ifeso tidzikankhizire kuti tichita choncho tikulakwitsa chifukwa chisankho chimayendetsedwa ndi Malawi Electoral Commission imene ili pa commissioners amene amayang'anira bungwe limenelo. Ife ntchito yathu ndi kalembera chabe. Ndiye sitikayankhe kumbali imene angayankhe ndi Electoral Commission amene angatipemphe kuti ifeyo tikagwire ntchito ngati imeneyoyo. Koma mungodziwa muzanso Malawi aliyense kuti office zathu ndizotsegula. Hold on, John. Yes. Kodi Mr. Sambo, as we speak panopa muli ndi data yotiuza kunena kuti Central Region talemba anthu motere population imene imayembekezera yotere. Central Region, I mean ku Southern Region talemba motere, ku Northern Region talemba motere. Do you have those figures? Tili ndi figure iliyonse ndipo mafiga amene wasiwobisa chifukwa zipani zonse za ndale zinaitanidwa kudzera ku CMD tinazipatsa aphungu aku nyumba ya malamulo kudzera makomiti osiyana-siyana tawatenga nkuwaonetsa ntchito athu imene timagwirira. Senza kuti aliyense ngakhale inu atola nkhani data muli nayo tinayitanisanso ma press conference mwezi uliwonse kuchokera mwezi wa Juni mpaka na panopa. Information iyo ngati kufunika ndiyoti information ilipo tikhoza kupereka koma kuti tizingonena kuti kwakuti sanalembedwe anthu anakondera zimene zozo ndi bodza. Bodza tu limakoma wina akamangonena opanda mafacts. Apaletse manambala apapa ndipo opereka manambala ayo ndi ndani chifukwa ndi National Statistics Office amene amanena kuti Malawi muno kutcholo kukhala anthu mwakuti pa chaka cha 2024 kukasungu kukhala anthu mwakuti chaka cha 2024. Ifeyo titatenga manambala amenewo kugwira ntchito kuonetsetsa kuti manambala amene anapangidwa estimate acha tikwaniritse tinakwaniritsa ndipo tinadutsa. Yeah, ndiye nkhani tu ndiyosavuta. Tatipatsani ma figures. Ku Central Region mwalembetsa ngati, ku Northern Region alembetsa ngati, ku Southern Region zimene mufuna. Yes. Ngatali nawo. Kana usira ali mu office. Angoyatsa computer. Ma figures amene muli nawo Asambo. Angoyatsa computer. Ma figures amene wotupacha ma figures amachita kuonkhetsedwa. Koma tili ndi ma figures onse maboma onse boma lililonse tili manambala amene takwanisa kufikira ndipo tipatseni yama district. Mukhoza kungotchulako district imodzi kuti ndikutchulireni sindingathe kudutsa ma district onse manambala onse amene alipo. I think the contestants one kulilongwe tiyambire kulilongwe. Kulilongwe tinafikira anthu odutsa 2 million and amene pa 2 million ipo amene anakwana zaka 18 ali pa 1.9 million, close to 2 million as well. 40 amene ali less than 18 ndi wocheperapo. Boma lina Blantyre. Ku Blantyre nalemba anthu oposera over 930,000 and kwa amene anadutsa zaka 18 ndi chama over 910,000. Ndingopereka disclaimer kuti manambala awa ndi oti amakhala kusintha. Mwina anthu ena alembedwa awiri atatu onjezera koma awa ndi manambala amene analipo ngati chapo mpano. Timalize ndi ku Mchinji ndi ku Tcholo. Chabwino
kunchinji ndi kucholo sitiphatikiza tichula padera ndi manera muchule padera mchinjiyo ndi tinalemba anthu pafupi 470,000 amene ndoti anakwana zaka 18 ndi oposa 455,000 awa ndikupeka ma estimate andi cholo tinalemba anthu pafupi 500,000 anthu amene anakwanisa zaka 18 ndioposa 490,000 so information yonse ilipo wina asanene kuti information ndiyabodza asangonena abwere chifukwa pali ndondomeko zake abwere azanene kuti tifuna tione information imeneyi kuti tipereke ndizovuta zoti NRB ikhoza kungonena kuti manambala akhala motere sizingatheke makina amene analipo analovuta koma mavuto chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana zina zachitengedwe monga ngati mvula ndi kuyendera kwa magetsi sola pamene popo mudakali pamakinapo odandaulawo akunena kuti mukafika madera ena zikumayenda bwinobwino koma mukafika madera ena ndiye ayi tiona watha chiyani mpaka malo molembetsa anthu 100 pa tsiku kungolembetsa anthu mwina 5 aya tena Malawi uzibe chilungamo nthawi zinaso Malawi azitha kusiyanitsa kuti mwina zina zimangokhala ndale olo mwina mawu akungobwera koma kunena mwa chilungamo ifeyo tikugwira bwino kwambiri ntchito maiko ena sakusilira kuti ife tikugwira bwino ntchito kwambiri koma tiye zandalezo zizikhala ndale muzitipatsa mpata kuti ife tisayankhireko koma ntchito imene kugwirira ndithu pamene pali vuto tiuzeni ifeyo tibwere kuti vuto limene tithane nalo koma kuti tingonena kuti iye mwakondera Mungu atipitsira mbiri chabe ife tili ndi chinyamata amene kuti mbiri zawo nzabwino tikugwira ntchito mwabwinobwino kuti Malawi aliyense timpatse mpata ndipo palibe amene amapereka lamulo wachipani kandi olamula kapena otsutsa kuti anene kuti musapange izi kapena mupange izi zimenezozo ndizosatheka chifukwa tili ma independent parties tili ndi ma DC tili ndi MP kumaboma kucha tili ndi makhansala anthu onse amakhala kuyang'ana ntchito athu ngakhale mafumu komanso mabungwe ena ndi ena amene amakhala kutitsatira kuti ati aone metu kuti ngakhale United Nations ma donors amakhala akutitsatira nkumaona kuti ngati pali vuto lililonse tiyeni libwere ife tingokonza vutolo kenako zinazo zizipitirira ndi chitukuko cha dziko la Malawi tili osangala kuti dziko lathu lili patsogolo lili pamwamba pa number 1 kuti nkhani yakalembera ku Malawi zinthu zikuyenda bwino chabwino ineyo ndimati mwina going forward tikhoza kutenga ife numbers amenewo nkwaonesa anthu kuti I think numbers titenga numbers amenewo tikuseliku tizaonese anthu kuti NRB numbers awo akuti ndi amene wawa so that anthu tikupatsa manambala awo tuchitonena kuti boma lililonse yes nditi zinena kuti boma ilili yes amene amachita chiwerengero a national statistics anena kuti mukhale ndi target yakuti mukuti iniyo mukuti mwadusa target tafika pati chabwino komano ine ndimabwerera pa ijayi yapa center ija ameki akuitanani ndi kale inuyo kuti mukakhalepo pa center apo chifukwa choti munthu azikamba kaye kupanga kuchita verify cha nzika chake asadapite no kukalembesa kumeki kukaundula wa meki mukakhala mulipo kale nde sinimamvesesa kuti mukuona kuti chingalakwike ndi chani kuti mutakhala kuti munthu uja akuchita verify nde wina wabwera zomuyeza zonse ali nazo for whatever reason sadakwanise munthu amene malembamo koma wabwera pamene pajapa ndi Malawi ndithu wakwana zaka 18 maumboni kaya amene makhalira amene amalembesera simungamulembe pamene paja chifukwa chani mwina by extension Mr. Samba musanayankhe la nsisali Yes. mutsimikize inuyo because some are saying kunena kuti mu 2018 NRB yo imapezekanso ma centers momwemo and mathandizira anthu amene analibe ma IDs at that time. I don't know how true that is kuti mathandiziranso anthu right there. Choyamba ndingotsimikiza kunena kuti ifeyo pa nthawi ya kalembera wachisankho NRB tizinapezeka pa center iliyonse koma sitikagwira ntchito ya kalembera nthawi imeneyo. Tiyeni tisasokoneze ntchito iyi, tisasokoneze zinthuzi. Tikufuna kuti chisankho chidzayende bwino ngati Amalawi tonse. Ndondomeko za NRB izosiyana
zimene zikuchoka pamalamulo akalembera. Ndondomeko za meki zikuchoka pamalamuloso achisankho. Ndiye ifeyo tikubwera pa center paja ndi ntchito yoti tikathandize anthu amene akapezeke kuti ineyo ID yanga yatayika amene ndimabwera kapena andibera kapena yachoka. Anthu amene ajawo tikapatse mwayi oti athandizike, itsimikize kupereka proof of registration, kuwapatsa chitsimikizo kuti ndi Malawi akhoza kutani kulembetsa. Pamene pomwe tiyambikire kwambiri fa ndondomeko imene iyi ndi ndondomeko yapamwamba. Chachiwiri tanena kale ndipo tikubwereza ntchito yakalembera wa chisankho ndi ntchito ya meki. Ndondomeko zonse zimene zina kuchitika pa matenda achisankho, ma registration center, ma voter registration center ndi ndondomeko za meki. Ifeyo tikungobwerako ndi verification, ndipo tachita kupemphedwa kuti tibwere tikagwire ntchito imeneyo monga mwa malamulo amene amatiwalera kuti tizigwira ntchito yakalembera, komanso to provide single source of truth kuti ifeyo ndi amene tili ndi mphamvu zovomereza kuti munthu uyu tinamulemba ndi Malawi. Nawo tomalizira ndimangofuna ndinenepo kumbali ya kalembera kuti amayenda bwanji. Ndiye kenako ndine naso za 2018-2019 kuti chinachitika ndi chani. Ifeyo kalembera kodi chimene chimachitika, munthu amabwera kuzapanga apply kuti ineyo ndinenzika ndikufuna kuti ndilembe mukaundula kuti ndikhale ndi chiphaso chovomerezeka. Ndiye anthu amene akulemba aja amaona ati kuti kodi munthu yudi mmene wapereka fomu yakeyi afumu avomereza kapena ali ndi mapepala otsimikiza kuti ndi Malawi ndi zina zotero, ngakhale kulankhana naye kuti amvetsetse chinachitika ndi chani. Ingonjezanso kuti pali panopa munthu wamkulu woti akupezeka kuti sanalembetse kufika tsiku la lero timamudabwa ati timati kodi anali kuti ameneyi kodi anali ku Mozambique kapena dziko lina lililonse. Ndiye pa nthawi imeneyo akabwera amakhanga pachita apply. Ndiye kuti ofisa amene akulemba kucha angolowetsa kumakina ngati application. Ndiye zimakapita tsopano kukaphikidwa ku makina akulu kumene kula Malawi wonse. Ndiye timaona kuti munthu usanalembetsenso mwina akulembetsa kachiwiri afuna asinthe dzina, kapena akulembetsa kachiwiri afuna asinthe chaka chake chobadwa, kapena afuna achite za chinyengo. Ndiye makina aja amaphika nkuona kuti zalazi mulibe mu makina athu akuluwa, komanso nkhope iyi ndi achilendo. Ikapezeka kuti nkhope ija anajambulitsa kale, imafufuza mukaundula monse ndiye imanena kuti uyuyu Brian Banda analembetsa kale, amene ndi Brian Ronston Banda. Ndiye timaona tsopano munthu officer wamkulu kupanga intervene kufufuza kuti kodi chifukwa anthu ofanana nkhope monga ngati mwina Brian Banda ndi Wanda Msisha timatha kunena ndithu kuti anthu akuoneka ofanana, koma timatha kuona tsiku lobadwa ndi mafeatures ena ankhope kuti anthu andosiyana. Ndiye timavomereza kuti munthu uyu apitirire. Ngati pali chodabwitsa ndiye kuti application ija iperekedwa. Ndiye zimene tikunenazi sizingamachitike pa nthawi yoti tikuchita kalembera wa meki. Unfortunately, abwere ku NRB kuti tidzalembe alemba. Ndiye ndi zinthu zoti zimathotenga kanthawi pang'ono, komanso ndondomeko ngati security document. Ndiye tiyena abwere tidzalembe anytime kulikonse tialemba, koma pa nthawi iyi titengera kwa meki pa ndi ndondomeko zawo kuti ife titsatire zikomo. ya 2018 2019. So 2018 ndi 2019 imene jayo anthu anali akukhala ngati akuchita ma application, so process anali sinthako pang'ono kuti anthu onse azipanga apply. Inali ngati njira imodzi yopanga outreach kuti anthu alembetse koyambirira kupambira nasa nalembetse. Munkapangira pa center pompo zimachitika pa center pompo kuti apa kubwera munthu alembetsa pa NRB na amekisa alemba pompo. Ndiye kuti anakaphika komalizira uko malamulo asintha pakati pa iya. Tsopano mukanena za malamulo tikunena kuti malamulo akuyendetsa bungwe la meki, malamulo ena akuyendetsa bungwe la NRB. Ndipo makhala ndondomeko za NRB ndi ndondomeko za chovuta nchiyani mmene mudachitira mu table apa munthu kubwera mmamawa kulembetsa zaunzika kumpasakani. It has been done before. Yes. Ulendo uno chovuta nchiyani asambo. Tsopano mumvetse kuti zifukwa zikhoza kukhala zambiri. Ndine chifukwa chimodzi chosangalatsa kuti mumvetsetse ngakhale mu 2018-2019
kunali ma mistake ambiri amene anachitika komanso ma duplicate amene analipo pa nthawi imeneyo yokuti registration yonse ichitike. So learning from zimene zinachitika pa nthawi imeneyo pali panopa tinafika ngati kuti 75% of Malawians onse gapatsa ID including birth registration or birth certificate. Koma adult population anthu amene ndakulu akwana zaka 16 tikunena kuti afika 102%. Soyenza kuti adult population yonse lafikira. Ndiye chimene tingafunire kuti ife tikakhala limodzi ndi aneki kumachita sokalembera. Ndanena kale ndondomeko ina amene amatsatira. pomalizira nthawi yatithera mantha a opposition ndionena kuti mugwiritsa ntchito NRB aboma akugwiritsa ntchito NRB kuti ena ma strongholds azipani zina anthu asakavote chidule agwiritsa ntchito NRB pofuna kubera chisankho chiwa chaka kumagwiritsa ntchito. I think that's more blunt. Yeah, that's what they say. Our opposition naamba ndi andale ndiye nthawi zambiri zandale zimakhala zovuta ifeyo ngati atekniko kuti tithe kuyankha koma izozo sizoona. In also serious allegations have been leveled against you kuti mmakhala ngati mutsamira ku MCP zimenezo zikhozokhala zona. Iya aliyense akhozokhala ndi mbali yake mpingo umene amatsata koma inenso ndi mpingo wanga umene ndimapemphera koma tikanena pa nkhani iyi ya ndale pa ntchito yathu sizigwirizana chifukwa ife ndife ma civil servants ine ndine civil servant. Aliyense aku NRB kuno kutsogozedwa ndi ineyo amene ndikutsogolera bungwe la NRB aliyense ali ndi mpingo wake. Tukamba za mpingo tukamba za chipani tukamba za chipani ndiye ineyo ndi ufulu kunena kuti ndimatsata chipani chakuti kapena chakuti koma pa ntchito imene ndimagwira sitimayang'ana za zipani is apolitical timangogwira ntchitoyo imene ikufunikira. No timene pamenepa ndinu bwana PS NRB ndikuthokozeni. We wish we had more time komano for today this will do. Yakuthokozani kwambiri zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewo ndi bambo Mphatso Sambo amene ndi PS wa NRB. Ndiye tinanena kuti tikamva iwo chifukwa amathamangira ku meeting. Ndiye tizukutano zimene ena akuluakulu aja anena. Koma mwina your thoughts this far. Kukhuza zimene yankhula NRB. Yes. Look, pamatha kukhala anthu amatha kukhala ndi zinthu zenizeni zimene akudandaula. Kuchenjera kwa anthu amene amafusidwa mafunso. Ukakhala kuti munthu kuchita allege amathamangira kuti ubwerese umboni. So pempho langa likhaliro kuti kwa amene muli ndi maumboni azimene zikudandaulikazo tamabweresani maumboni aja mukabweresa umboni kuti mwachitsanzo kwakuti kunachitika zakuti umboni wake ndiwu anthu amasowa pothawira. That's right, yeah. You know, so umboni ndi wofunikira chifukwa kwa munthu amene akunena kuti chakuti chalakwika anthu amathamangira kuti tipase umboni wache. Komanso the fact yokuti mwina umboni opalibe zisapangise kuti anthu azinena kuti iyayi anthu angonena nkhamba kamwa. Munthu uzikhala kudaba kuti nchifukwa chani nkhani modzimodzi yungotulukabe. The fact yokuti anthu ena akakungodandaula china chake chizikupangisa iweyo amene ukudandaulidwawe nkuona kuti pali pena mwina nkutheka kuti sitikupanga bwino. So osangokakamira kuti iya anthu ndi andale iyayi tapangapo chisankho cha 2020 chimene ndimakonda kuchigwisa ntchito ngati chitsanzo. Palibepo munthu amene anachidandaula kuti ma process anayenda bwanji anthu amadandaula nkhani zina. So nzotheka kukhala ndi process yokuti anthu osayidandaula mmene mwina zikuchitira papa izi zamba nsanga kwambiri. Anthu amba kudandaula kutali kwambiri zofunikabe kuti osangonena kuti iyayi anthu akulira undisokosera nkulinga utamva tamvani kuti kodi anthu akudandaula chani. Merits and demerits zazomwe anthu akunenazi nzotani so that ukamayankha munthu zina kuti nkuthekadi kuti mwina pena ndi pena tuponya. So tibwereraso tikaone zimene anthu akudandaula kunena choncho. There is a huge disparity. Mafuna kuti you should help me understand. Figures za kulilongwe ndi ku Blantyre 2 million
versus 500 yakuti. What's going on? No, imeneyo mwina itokhala depending on the population ya mena machulira munja. Kwa machula kuti mwina malingana ndi National Statistics Office ndo population ya kumeneko mwina ndi otere. Okay. Figures osangafanane depending on ndi chiwerengero cha anthu mwina kudera. Komanso pajamba amachula age yakuti wafika adulthood zaka 18 ndizotani so zitha kupanga vale. Okay. Kwa chimene pofuna mwina nthawi analibe. Kudina kuti tizinena kuti timayembekezera kuti kuli anthu awawa talembetsa awa. Mafigures amenewo ndi amene akwanira Mr. Sisa chifukwa tumakanga no tumapatsidwa ngati a blank check ndi ena amene akudandaula tidziuzana mene anambe uperekera papa. If we can have these figures if fail you can even show on TV talembetsa awa. Yes. Komano amene akuvota. Yes. Ndi awa. That's what we need. Yes. That's what across. Yeah. Because amene wafika zaka 18 amene ali Malawi malamulo aziko He qualifies. amamulola kuti akavote. Ndiye pasakhale chinthu china Yeah. chimene chikumulepheresa munthu amene iyi No. pamene malamulo akulu adampasa munthu umeneyo ufulu wovota. Ngati pali china chimene chikutsamwisa ndi chimene chikunikire kodi kandi nyumba ya malamulo idapanga zinthu zawo moti penaso pajaso aphungu athu tinakondwa amazapezeka kuti pena amazakondwa kwambiri amazazindikira atatuluka momwe mujamu kuti what have we done. Zona. Ngati imene iyi ya maiti. Nyumba imene jai magi yake sakhala kumwamba yayi magi yake timasunga ndi amalawi tokha Oloma wako totsekula ma wako zotsekula. tatsekula ni nyumbayi pali zina zake zoti tikambirane nyumbayi. Zona Nyumba imene jai imayenera kuti zitumikira amalawi ngati amalawi ali ndi nkhawa ina yake ofunika nyumba ija titsekule a speaker Tsekulani. tikambirane ya maiti. Daione mwino sinaone masamba. mfura tibwere so tikambirane because pena odandaulawa samadziwaso kuti kodi vuto ndi chani. Yeah. Nomapezeka kuti munthu mbama akumenya ndi bambo ako ukadandaula kwa wantchito sakuthandiza yayi. That's right, yeah. Upite kwa bambo ako aja ukamvesese kuti mbama iyi yayenda bwanji so mapezeka kuti pena zinthu zimene akuzidandaula atsogoleriwa zoyenera kuti zipite ku nyumba ya malamulo. Aphungu ena alipo mposo pamene akudandaula aja. Kodi ndimesa ndino aphungu make sipanga malamulo. Make imachita guided by malamulo amene mukupanga aphungu. Ngati pali malamulo ena ake amene mukhulupirira kuti malamulo awati tidajavulumira kapena tidasuta zinthu ngawo imene yoyo pano pauya na usoba. Let's go. Chifangani idaenda tu mukodido ya pano. Idaenda. You know if I can come in. Yeah. Iyi nkhani ya ma ID ngati iku mbali zonse kama mbali zonse to pano zibali zonse ngati zili ndi concern because my thinking is kunena kuti ngati zili zoona ndi kuti mbali zonse zimene zidandaula ngati make NRB sakugwira bwino ntchito ngati ADPP akunena kuti ife sitikuzoona bwino IMCP azoona bwino bwa. That's right, yeah. Okay, that's number one. Number two, why would such a bill itati abwerere suti pange tiunikeso amend? Why would the government side say EI tisapange zimenezo? Because I wonder, the fact is we don't want to leave every other eligible Malawian as a vote. To self kumbo latu nkunena kuti ngati wakwanisa zaka 18 pakhale zothekera zonse ndithu kuti uvote osakhala kuti sakhaze ndi chiphaso ufulu sunga uchose chifukwa cha koma mmene zikuonekeramo opanda chiphaso savota chifukwa chokuti ID imene yavomerezeka imene ingakuvomereze kuti ulembese kaundula kwa chisankho ndi national ID. Poyamba tinkatenga kalata za kwa mfumu amaziperekeza agogo awo pamakhanjira zina zambiri zimene parliament idagwirizana kuti iya itipeze chanzikachi zimene ndikunenazo kuti sometimes anthu amakhala kuti alezebwa ne mukazakhala soba mmazamba kufunsana kuti guys kodi izulo lija tinayapanga bwanji zinthuzi kwakumwanu so anthu amalezera zinthu zambiri so mukakhala soba nkuzazindikira kuti pena pake zinthu sinapange anthu akhuza kuti ndikuyankhulatu zinthu zofunikira ndikuyankhula zinthu zothandiza so nkhani inu tiyankhule nkhani zomanga so tizitha kukhala pasamakhale ngati kuti pali china chake chimene ichi chiniyayi no anthu amatophonya mukaphonya mabwera so kusanati tikonze apa mmene akunenera awawa sizingakhale kuti akuoneka ophonyawo ndi anthu 6 mmodzi yekha umati asitiraphonye sitingasinthe zimenezozo iyayi malamulo amatha kusinthidwa malingana ndi kuti tikayesa nkuzindikira kuti ali ndi zofoka izi
ndigwirizane kwayamba kotheratu ndizi observation ya Mr. Sisa kuti ende sikuyamba kunena zimenezi ndasisawa chisankho cha chaka chamawa make my institutions onse amene akukhuzidwa ndi chisankho akapanda kukhala very careful ndikuona ngati kuti sizitha bwino manthanga okay Asisa anena kuti madando ayambira kutali endi mene ayambira kutali madandowo tisangonena kuti ya zawo zimenezo Malawi ngwato safe endi tikamaka za chisankho tukamba zokunena kuti tufuna tisankha atsogoleri amene ikhaledi kama the will of the people tikhaledi kuti tikuvomerezanadi kuti Malawi all the processes were fair chisankho chaenda bwino owinadi ndi uyu amene amkwita ndi atiwo ndi awa fairly tinadirapo pano without going probably kwa zimene madimansi amene akulinda kuti adabera kutali manja atule pasi udindo ampesa atule pasi udindo safika kumene kucha koma tinkala nkhula ifeyo anabera mtali manja mukumbukira pamaso kuti mayi mutionere ife pano pa TV panali anzanu achifunda kachali pa mpando wanuwo kodi by the way mawu anu ali mkamwa akachali adala kwa chiyani singadziwe no we need to ask this question chifukwa tu akachali adachita ntchito ya mphamvu ndiye ndine kuti adala kwa chiyani akachali kuti achotsedwe kuti asayendetse limene adayankhe ndachakwera president wa dziko lino chifukwa ndi amene abasankha koma ndingonena kuti if I were him ndikanasunga akachali ndanthoza kunena kuti atali manja sakwete khalapo koma tikatengerano mmene adapangira manage chisankho chapita chija within a short period of time you could see a man who integrity very principled chifukwa madando onse wakudalibe adali munthu amene amapanga zinthu osazembazemba osaponya and even anthu amene adagonja simuzamva kudandaula kuti Meki idayenda bwanji malomba yakuyamikira akachali kuti ayamikire kuti you know so that's why tikumanena So, kuti ameke chair nkutheka kuti sadalakwika anthu awa walipowa koma izizi zambira kutali chifukwa kuyamba kwa choncha bwana ulendo uja ngotuluka nyumba wina kwambako ine sana ine mimba mufuna usegula tisapite bwana tipite mawa chifukwa inu muyamba ufuna usegula mwina tili pakati pa nchewu palibe matoile simadikira tikafike pa nchewu tumbo city tikafike pa nchewu tikachoka blanda pamene timakachitira zinthu zimpa pa nchewu so pakati pa zikavuta bwana sunga ime pakati pa mutipatsa bize ulendo uti sayende so pa nchewu patalika mukafika so what we are saying is ngati anthu ali ni ma consensus can we sit down together ma stakeholders onse chifukwa izi zomati uyu ali madando kwapanga press briefing kena katimva Meki nayo so yukuchita press briefing payoka ndani so sizitithandisa can we sit together and reason together vuto lili hapa are we happy asambo ali hapa Meki ali hapa au general hapa osati yoti aziyankhula ni munthu mmodzi tiziyankhulisana muona kuti u level a playing field masankho ndi ovuta ndikali tikamapita kuti akupita akuopa ndikali kodi ni mantha chabe kapena dipali nkhani zenizeni ndiye mati yakachale palibanga yankhe yankhe ndachakwera komano expectation ya ngati ine personal awaso magwirizana pamene yes amene ajamenera kuti timu yo akhalepo wina ori muthu upakati new contract yake koma ayi kunchotsa ndi imene wisiye ndimafuna nene kuti itiyedzeke imene ngasizina sitha kuyankha chabwino tuyenera kumandaja kwera kamkolidwe mwina malike muti afunse ndi awa timanena kuti mukayiona madimanzi ena amene akunena a opposition achotseni antali manja achotseni ampesi by the way tikamasankha chair wa Meki ndi kuti mayina amachokera kumabwala milandu judiciary kumene kundomera apereka mayina list yanthu kandi follow amasankha kwa president a president amayang'ana pamene paja nkusankha okay ndi kuti that's what happens aliyesa mane wepo ndino paja process yake naitiyo imene ndi manena kuti ukaona mena masankhidwa antali manja kuyambirira I didn't hear much of the opposition voices of discontent kunena kuti sikukhulupirira awawa sindamve kwambiri mwina you tell me for the county zidamba nthawi imeneyo that momentum could have built mina kufika mpaka na ndipo today koma chachikulu nsinkhu ndithu chimene chikusefukira konseku ndikuzani ndi kusakhutira kwa zipani zotsutsa boma ndi the electoral processes ena okay kwakukulu mmene NRB
ikuyendetsera kaundula ukamuonetsetse nkhani zake zichoka kutiko kwenarabi akanakhala kuti I don't know whether apita pa ground ipo yo opposition yo kapena ayi kapena ndi mantha chabe amene akunenera Mr. Sisa. We really must come down ndikugwirizana kuti akuluakulu zimene akunena opposition is could this be real? Our opposition, don't they have a team very sober apita pa ground nkufufusa nkuona ndi abwere ndi umboni zisakhala izana panga DPP kupita ku court mungu anapita ku court posekenana khani yake yomwe anakabweza nkonera kuti abuse of court waje mudikire kaye kuti tooneke kuti mwakalembetsa ndiye ena akanidwa bring that evidence kuti ifedi tidani pitadi zakanika koma ndine wa zaka 18 koma sada ndani sada ndilembe sada pasiphaso that could stand koma mukatumonetsezi zonsezi ndithu zonsezi they are trust issues zimene somebody can call us prophets of doom I can accept that chifukwa sungayembekezera kunena kuti mmene madando amba kubwera chonchimu chisankho chazaka chamawa anthu adzachivomera sizingatheka bwana yalimba nkandira sizingatheka amayi mtali manjawa akuti alakwa chiyani akuti ndi abale awo anthu ena pali iwo akuti ndi abale awo anthu ena then pali apa aujeni asiyo akuti iwo ngamakaka then so pali wakublokiwa procurement iso naiso ngwamakaka very critical positions anthu atatu amene wawa akuti atule pasi maudindo awo chifukwa according kwa opposition akuti they are compromised ndeno ndikutsatira program imene ibachitika ku wireless yathu ya times mwene sabata yathu tidali ndi mayi mtali manja adafusapo funso limeneli munthu wina iwo nkuyankha kwawo adati munthu chair wa megi sagwira ntchito yekhayi amagwira ntchito ndi makomishona ena so nzosatheka kuti pa yekhaye angachite influence china chilichonse number 1 number 2 adafunsa za ubalewo wayankha funso la ubalewo adalivomera koma ubalewo zimene unenazo sikuti adabwera kuti kapena adangonena kuti why probably kukhala mbale wa munthu wina wake sizingachite affect china chilichonse kumekiko chifukwa chokuti kuti chibalecho chimuchidziwa akuti ndi mbale wawo wa amalemu atembo yes apesiwa ndiwo latangosankhidwa kumene mukumbukira kunkatuka zithuzi zanthu amene ankaponya ma Facebook ali makaka IMCP zidakutuka think atangosankhidwa kumene zidavumbuluka zimenezo yes so procurement ingwa papata ndithu allegations amali ndikadeti wa MCP allegations si ndiye procurement yo nizogulagula so even za makina amene akwadandaulawo kuti ena ka makinawo mbiri yawo siyabwino zibavuta kwina kwake nde nkhani zake zimene akwadandaula acheyawo zimene zozo kuphatikizapo nde kuti ndi kudandaula anthu kwachani kwa ma electoral process yo zimene amapempha kuti bwanji mutatula pasi udindo nde nimati mina ndinenepo aujene apoka yuni adafusa fuso kumano umene kuna kuti kodi ino anthu amene mwakhala kusogoloko ana anu sangaza khale ameki chair apo kuti ndino anthu andale ndi nkuyankha kwawo aujeni a DPP a secretary general amokito adanena kuti zimatengera maudindo ache maudindo ena munthu sungayikipo mwana wako chifukwa choti maybe anthu impartiality ikhoza kukhala questionable kuti kodi uyuyu mwana wapa ndani amene akhoza kupanga izizi potengera zimene amachita babwachi uyuyu sazikhalabe kuti pene osankhidwayo atasankhidwa sanganene kuti ineyo mwina anthu sazoona bwino ukhoza kungolandira basi ngati zina lako lafika mpaka na kukaperekedwa kumene kuja ndiyesa amakhala kufusa kuti tufuna titapereka zina lanu because sangakusankhe kukhala mekicheya mukuzizimusa nde kuti a chief justice akamapereka mayina kosankhidwako ndiye samayankhula ndi anthu amene mayina awo apita kumeneko kuti mayina anu tapereka kumene koko so kumalawi kunoko ndikufuna ntaona anthu ena ake akutula maudindo awo based on principle kapena based on integrity issues kuti izizi mwina sindikufuna ntakhala muchipwirikiti chimene pachifukwa chimene chichi ndaganiza kuti nditule pasi maudindo anga akozokhandule munthu wakulu munthu banda anthu fetsa makhenga kuti nthena tinasamuka mdziko muno kupita kaya kunja kuna kukhawa zaka zambirimbiri. Just a few years ago we had the opposition going in the streets
against the former make chairperson mukumbukira sisi my jenasa our position that time olacha kwera dendo nawo indetu ankanena kuti we want electoral justice awa kumekiwa ndi commission yawo awa atule jani basi ndipo mayindo paka leo mtsa mayinja atule basi maudindo chifukwa chonena kuti tukwaonera ife awondera DPP that time okay so a DPP today now also akuona amene azawankaonera that time that's right so nkutheka adi nakasipopeza sinakale commission ine sinakalepo mwina wandale nkutheka mwina DPP has been in government IMCP have been in government nkutheka kuti mwina amadziwa anthuwa zimene amachita kusema kuti pakakhala mwina wathu okay tima muchuna pati simakamba oranga mwina acho kachifanya mwina possible akachali sangalachunido nkuteka mwina kapena kugaliza kwa maybe he was a man of high integrity mwina athomakaliza kana temele atho akadzidzimbutsa kuti for council too honest for the job sichima council chabwino matovula ali uyu sitinga kamere nkhani uyu samva yeah so kwazipani zimene zakhala kale mboma DPP MCP we cannot rule out they know what happens abweresani interesting imfundo yeah sometimes mantha amabwera potengera zimene iwo kuzidziwa okay pali kamboke nakake kamene iwo malo wapo ukafuna ukapange zinthu zako ne ukudusa chonje kudabwaso munthu akutuluka pakamboka acha uya kupanga afuna kupanga zimene dapanga ine talowa pakamboka so nkutheka yeah 2020 ija 2019 ija kuti ena akudziwa zimene zikachitika okay ndi akuona kuti pakakhala kuti mina pali choncho ena amathopanga choncho mwina nkutheka ena mwa mantha amene ali nawo ndi amene chifukwa choti audziwa zinthu mwina zimene ankachita ola akudziwa kuti zimatheka kuchita pakakhala kuti pali munthu amene mutha kuyankhulisana so mantha mwina akhoza kukhala amenewo because they know something that probably we don't otherwise ine ndimaona ngati kuti funso limene mwafunsalo zikafikapo kuti anthu kodi akuwa kwambiri sakukhulupirira ukatula pansi umakhala kuti kodi waonesa kuti iwe ndiolephera kodi anthu atanthauzira motani because sometimes zimene zonso zimene munthu zimakhala on your conscience kodi ndioneka kuti ndathawa ntchito chifukwa sometimes zitu mkitchen matentha koma munthu umakhabe momo kuichakula kuti mpaka nasima ipye koma pena mukatentha kwambiri umatulukamo doka imphepo pang'ono so those are the issues amene munthu umayika pa mlingo nkuona kuti kodi ntakhala kuti ineyo ndachokapo zithandizira kuchepesa phokoso komanso kuchepesera nkhawa kunjaku kuli phokoso kodi phokoso limene ndilenileni kapena ndi phokoso lokuti anthu angokuwa chifukwa ngati galo lisakuziwa kuti kunjaku kudusa chani nkumangokuwa ali kumpanda kodi iwe uwa chani angoganiza kuti kudusa chopsa kunjaku so those are my issues zokuti ngati amalawi tikambirane moona mtima kodi do we have substance do we have issues here if we agree yes are we finding my solutions kuti tipange zinthuzi ayi vuto ndi ndani ndi apo tikonze pamene pali vuto pakonzedwe kuti anthu azakhutisidwe kuti chisankho chayenda bwino osati kuyamba kuopa kutali kwambiri kuti chimene zizi zimangopasa mabize mamuti tikavota tiyambe kupanga zina tizakhala bize kumasusana kuti apa zinali bwanji kuzakhala bwanji nthawi chisankho mitima imakwera anthu it's an emotive process wina ali ndi maganizo okuti ineyo ndifuna kamvotere wanga akhale pomwepo wina akuti kwamelo uja ndewandikwana you understand so chimene timanenera kunena kuti akulaku let's level the ground here ndiyonena kuti owina do you know alipo anthu ena ake ine kuti mutaluza chisankho cha misa ndifuna kupeka chitsanzo ndakutsa chani ine nkhani imene tayikamba sitingangokhale amene munthu wiso ndi wolemekezeka wavala suti lero chitsanzo sichabwino chimene kusankha president wa banking konde ninkhani kuti ngamakhale pano kumakambirana zosankha president wa nkhambi sitingayerekeze chisankho tunena president wa nene kuti kuti amakhala niko serious mona mtima pali zina nzachibwana chitsanzo chabwino komabe munagwabe basi chimene ofandi wayamire chonena kuti ngofandi amire kuti munthu uyu adagwa pa masankho koma no the process was free and fair tichoka pano patu tipe makamera awo amathimisa kodi bwaji tipe mwamba zopshezana ni umoneni pamutha machenjera makamera awo yakake
sindingachite zambiri makamera Koma it was a free and fair election. No wonder we didn't go to court. It's We didn't go to court. It's all Come on, the point is Bwana when sokozopita kukoti zosankha mtolankhani basi mpaka kupita makoti Bale watu adakwanjagada. abuse of court yo toka tiyo kuti munthu zautolankhani zomwe the point I'm trying to raise is kuti Abu Meki ndi the other electoral stakeholders akangozilengera machibwana izizi kunena kuti munabva kasisi umane ula akuwatopa asiyauka Isatopa. munabva zozia tinkakamba khale yandege tinkanena kuti wina ngati amauza president kuseri konena kuti akatopa asiya wina nkhola inquiry ndi tinkanena kuti iyayi Pali nkhani zitatu zimene amene ali pa mipando anafunika kuti aziunike kwambiri. Madando amene abwera lerowa si madando amasewera. Inu mwanena kale kuti elections are very emotive in nature. Of course. Ndiye wina akamadandaula andi chokondweretsa nchakuti amene so ali mboma lero adadandaula kumbuyo. Sadakaenda pansewu. Pali nkhani ya ndege. Ndiyo funika kuti anthu asaitengere chibwana. Nkhani ya ndege iyi. Ndaumva limunena kutsona kuti nkhani yopsa kwambiri. Kuti muphaliza khadezi? Yeah, ndungonena kuti pamene pali nkhani zingapo. Pamene tikuyang'ana. Yes. Iso nkhani ya ndege tikhale nayo chidwi. Yes, no, it's important. Ndi nkhani yayikulu. Very important. Anthu akufuna zinthu kuti zichitike pa nkhani ya ndege iyi. Tisaoneka ngati sitikumvayi. Let's give people attention. Anthu sakufuna zambiri, angofuna atifotokozere kuti chidachitika nchiyani. It's important. Pali nkhani ya economy. Ndiyo funika sokuyisa malabwino. Ndi matintero. yes azamphamvu nzoona ndithu kuti pali mavuto ena kuganiza kuti okhacho kapo Ayi. sizimatheka ayi Chifukwa kuti economy yathu iyi papezeke mayamba economy yathu iyi kuti ikhale kuti iyende bwino sikuti paufunika kuti someone has to do something. yes Ndiye kumangoyang'anana kuti amene mawa dzitsika sizitheka pia. masiku ano kudabwera technology yokuti ndege zimatha kumauluka zokheti amati autopilot makompyuta pamwamba kwambiri koma imafika pena munthu amabwera amayipanga disengage. That's right, yeah. Kuti ababa ikhotero sizoyendesera machine. That's right, munthu akuyenera aongolere chifukwa munthu uyu amaganiza machine aja adachita program. Pali zinthu zina zikuyenera intervention ya anthu amene ali nzongolero. Zona. Kungoziganiza kuti zunguuluka zokha autopilot zalephera. Yufunika amene ali amayenera agwire chongolero agwire chongolero chinthuchi disengage the autopilot chikhotetse pang'ono chikhote ukukutolowera kusitikafika sitikafika kufunika ndithu banda kodita amene adanena pali miyambi iwiri mayisangalatsa mbiri movie oyang'anira mwadzabva wabora edisoni twe sindikuona movie simaona number 1 2 tinkanena tikunena pano payo kuti chisankho akuluakulu tisamale ndege akuluakulu zona timadzanena kuti anathire muchani tinkanena ife kuonjezerapo so chosamva chinabva nkhongwa ili mutu ko samai wale kuti pali kakhalidwe kena kake kamene timati kamene mwina achitanda awanda kamene mwina action atenga ndi masiku akupita. Aya bwana ifeyo tikamapita ukasankha mdziko muno timasankha mtsogoleri mmodzi. Anthu ena onse amagwira ntchito pasi pa mtsogoleri amene uja. Mtsogoleri amene ujayi ndi amene amayenera kuti aonesese kuti anthu amene akungwira ntchito yeyo sakumulakwitsa. So sungamusiyire mphamvu zinthu zina zimene zili zako munthu wina. Usira nyamata bwana suma musiyira mphamvu za zikulu. So pali ziganizo zina olo mutamukhulupirira bwanji munthu iweyo amene anthu adakufuna kuti ukhale pape pajapa umayenera kuti uzisuzumira koda nyamatani mupanga bwanji zimene mukupanga zimene ndagwirizana ndi anthu sizulankhula naye kuoma timanena mobwereza kuti alipo anyamata ena ali ndi mphamvu zambiri umachita kudabwa kuti anyamata awa adamuloza bwana adampangira chani anaya moto bwana aye adamu kuti ndafiti chani kuti bwana akuyenera kuona kuti no anyamata awa akomedwa kwambiri anyamata kundonongera zina lake kumafufuza kuti kuda nyamata inu mukupanga chani ndio kadzamuona bwana pa company po pachiteka zopusa kuti mwe anthu amamba kudabwa kuti bwana the beneficiary ngapano bwina akulu wao understand so munthu uzitha kuona kuti
achakwera ndi amene adali pa baloti. pali nkhani zambiri zimene a president chakwera akuyenera kutiyankha. Yes, and akuyenera kupanga asamasankhe zoyankhayi chifukwa pakati padali nkhani ya thanzi lawo adayiyankha mwansankha mpaka mapushapo. pali nkhani zambiri zimene akuyenera kuti atiyankhe. asamasankhe zoyankha. kulakwa kuyankhula choncho. sikulakwa. No, sikulakwa. I know kuti kwina kukhanga tikulutsirako ya nakasiti makamba za chisankho nkhani njomwe ilo. nkhani njomwe ilo. yayankha chakwera Yati makambalo zuti tidabwera kuti tikambeza president. Chabwino chabwino. koma no I think mmango panga but first point onena kuti pakamachira nkhani zikulu ngati is somebody has to come out. That's right. I think that's what one That's trying right. to That's say. right. Yes. Koma no mwina monika ndi nthawi ndimafuna nene chonchi nkhani ya chisankho ichi ndipemphe mbali zonse. Mbali imene akudandaula a DPP arabwera asambo and I see samene ndabandi tesetse tenge mafigures amenathi. Let's have them. That's number one. Number two, iwo pauka ayesenso kutenga data imeneyo if adziti patsanu pano zinthu tidzibwera pano kubazikambirana tupita kuchisankho. Number three, amene akuyendetsa chisankho cha chaka chamawa akagona while in office things might not be okay in this country. Kuonjezera pamenepo pa zimene ayankhulawo. China chimene munthu umene wazikhala nacho nkhawa ukamaona ku tebulo limene anakhala anthu omekucha kuli anthu ena kuti sungaganizire kuti akanakhala ku tebulo limenechi kutengera ubale wawo umene anali nawo ndi IMCP. To have anthu ngati amene ajawa kukhala ku tebulo limene chali nkumakuloza chala iweyo umayina kuti uzitira kuti ndinalakwisa chani kuti apa nkuku. That's a very powerful thought. Akakhale limodzi ndi amene magazeti ndi ndani wanga. Anthu ena they were very close. Very close. To imagine that those people are sitting there and they are pointing. Press conference. Yes, press conference. Yeah. Machisanzo abusa mapemphera. To imagine amene ajamene amalankhulirira Muntali. Abusa Muntali. Abusa Muntali adali nyumba. Adali nyumba. Komanso ndi adali mneneri wa chipani. Yes. You understand? Adachoka kunena kuti zochitika kuno ine sekugwirizana nazo. Kumanena muja kunena kuti utsogoleri. You are like okay. Ena ume kujaku kuli A40. Kuli a UTM. Yes, anali kutonse konko. Lero akajoinana ndi a DPP. Nkumakuloza nizala chonje kumadaba kuti awandanzanga. Shoulder to shoulder ntambo ndi namalomba. Pay. What has gone wrong kuti So what you are saying is amene ali kumipando lero. Ayenera kuti alingalire. This is not the picture that they should be seeing. No. Something is wrong. Something is wrong. Something is wrong. Awatu adatulukana. Yes. UTM inatuka mu DPP. Yes. Ndaje mali mwachi. Yes. Leo mwana akhala yosija kumombelana manje. Shoulder to shoulder. Nkumaloza zala ukuku. Ukafunsa amanena kuti olomadza atachita ludzu akhoza kugawana. Amwera ndi. Zimanena wanda. Anthu andale. That picture is a very powerful picture. Very powerful picture. Yes, if it does not send you a message kuti something is not right. Chilipo chimene tulakwitsa. Kuti mpaka na anthu awawa alero angakakhale malo amodzi. Mafusa kodi iwe siwe muyuda iwe. Ukuma maziko a Msamaria. Mwamba kugawana asama. You understand? What is it that I have done? That I have angered somebody. Yeah. That is now even joining my enemy to start pointing fingers at me. Now, it's a very powerful thought. It's a very powerful thought. Chitake ndanena kuti tifike pena tikamaganiza amene tili zulu khulisaso ndalama kaya ndi mphamvu tizitha kuma mutalankhula boma lomweli muziganiza kuti wait a minute amakulankhula zija akulankhula ndipo zamwe zija akungotida kapena kuti akunena so because alipo anthu ena that kind of excitement boma lomweli kapena kuti tikamakabasa DPP ndi zimene akalakwisa no bola dati but ihayi tifike pena have a true reflection. Magaye apapa ife zativuta tikulephera anthu atatupa ndi DPP adachita timu apo. Can you say that again? Anthu atatupa ndi DPP adachita timu apo kuti achose MCP apa are you not seeing people teaming up? The people are teaming up here. And are you not concerned kuti ine ndipeza patena kwa amene asalawa
am I going to find somebody that is going to agree, who is going to be on my side? Because people are teaming up. What is it that I am doing? Zimene zikufanana. Zimene nkapanga ina aja. Zimene zidapangisa anthu kuti abwere pamodzi bwana. A union for purpose. Kuti cholinga chawo anthu adabwera mbali imodzi adali ncholinga. Ndi chani chimene chikuwapangisanso anthu kuti akhale. If that does not worry you, if that does not concern you. Even that is a classic example. Another classic example, Agulagu. The president was on TV. Factual. Masanao. 528 people watching. Awawa, Aguera. Over 4,000. 4+K. What is it? Chimene, boma lukuchira chola kuika chimene antaona kuti ife sitting ngaonere zimenezo. They should sit down kuna kuti moment of reflection. Yeah, you understand what I'm saying? Yes. Must reflect. The whole president alipa TV. And the 528 people are watching. Okay, and the our opposition akuwera pa TV yomweyo and we have 4K plus watching. Okay, inewe sizota mukuzokambira nokutakula kuti anthu atala kuita chani. Yes. No, it has to bother you. It has. Politics is the game of numbers. I know, and when I'm no, ndale sitting on Facebook, any whatever. Come on, and we say these things. Also, kala to kuada or whatever. But it's into zina zoni na kuti agwenina kuti aziyangane. Ndi wanena machitsanzo. That's right, yeah. This is free advice. Mene ngozi yandege chema chitika. Ndiye kuti amkuta malawa kumanina kuti komatu boma la Temeli Mantos Alliance. The campaign promises zija. Zambiri simuda zipange, you understand? Komaso kamoyo pachuma nde pakupweteka. Kazi zatigwera. Pachundi pacha. Ndiye kuti no pali mafunso okuzana ndi ndege. Yaonjezekera pamene pacha. That's right. As we speak, tindi mavuto ena kupata example mwina zanjala zomwezi. Tindi khani kuze kuti adindo athu. Are they being caring? Azukwakhudza zokuti tikudya chitetse or whatever. I know the government is distributing chimanga kunduko. Komano, is that good enough? Akupanga panobazi, akupari patsepa kuti ndisango chandikira kapena kuti ngantima opereka. Mafunso nganabereka. Pano pakubwerano kawevu apa kusakhutira mmene zikuendera zikhanga ti mufuna mbere so abana zimene zimukazika dengu limodzi zibaya mwana amene mukuyendetsa muli pa mphika nthawi imeneyo musamango bwana ifilisa udanda wazi kutendera abana zimazasonkhanitsana zimene ziteni kudzadzidzimuka pamawa ulota or what? Do you know kuphera mphongozi zimene akuyankhula pangu sindikudziwa kuti anthu akakhala kuti ali ndi mphamvu makutu awo amasankhiranji kuti azimva zina asamve zina. I maybe mulungu andipase kumpata ndizakhale ndizadako ndizaone mukakhale director cheno pena pake kapena mwina yeah ndikukumbukira kuti ngati ndikupasa chitsanzo chosunga nthawi ndimakumbukira kuti padali banja lina lache limene tinkagwirizana nthawi zambiri timanyamukira nthawi imodzi then ndimati ndikapita kumene koko ine ndimasunga nthawi ndikapita kuti ndikatenge amatuza kuti isinamalize hayi muzaona mukazakhala ni mwana nthawi imene nkuti ife ubanja tilibe mwana then nkaona kuti mwana ujama pangisa chani kuti mpana munthu uzichedwa you understand pano ndinawo atatu phiri sindachedwepo because it's just how you're managing things. That's right, yeah. My point is ngati anthu ena adali pamene mulipo anthu nkumazuzula including inu amene mwakhapo pano pano amene osankamvayi lero limukuziwa kumene ali nchifukwa chake inu mwakhala pamene palipo inuyo mukuganiza kuti ngati zomwezo athakukuuzani inunso mwasankha kugontha mkutu mungakhala how would your story end differently? How? Yeah. Why should your story end differently from now? Do you think kuti anthu wose amene akuyankhula aja basi adangodana nanu anthu ndangogwirizana kuti tiyambe kudana ndi wakuti? You think Malawians can recruit each other just to start hating somebody for no apparent reason? Kungosankha kuti azingona zolakwika. No. Musamakhutisidwe ndi zimene mukupanga bwino kale. Because zimenezo money in the bank.
zimene simukupanga bwino zija khalani ndi chidwi posangomvomera. That's right, yeah. Mukavomera kuti inde tavomera pakhale solution. Chifukwa chimene anthu chimapweteka ndi chokuti anthu amatha even kupanga offer ma solutions. Koma ma solutions aja amaoneka kuti sakulabadidwa yeti mwakamba nkhani ya chuma. Kuti tionesese kuti chuma chathu sichikuyenda bwino but ineyo believe you me pali zambiri zimene tikhoza kukonza toka. Kwambiri. Chuma chija nkumayenda bwino. Kwambiri. Than zimene timazipanga blame. Ku Zambia adachigwedeza chuma chidambo kwenda ku Tanzania mapanga blame zinthu wina aliyese kupatula ifeni. We can blame everyone else except ourselves. We really need it now for the first time and say hang on a minute. Nkhondo tazinamizira. Zona. Ujeni ka kolera kaya ndi whatever. COVID. Kodi ifeyo no. Ndi chani chimene tikulakwisa? Titamaliza kupanga blame. Is it something that inu mutausintha? Inu mutausintha that would contribute to a solution? Because that's what we don't want to do. I'm looking for a leader. We don't want to blame ourselves. Put it no. I think we can stop this, and this is going to have this effect on here. This we can stop. This we can stop. Kankhani ya chumayo. Wina adanena kuti ukangolakwitsa pa finance minister, kulakwitsa pa governor wa reserve bank, nkulakwitsa pa secretary to treasury. Uli mavuto ba. Siziteka. Ineyo mina ntakukhala osiyana ako ndizo. Ndanena last week kuti munomo muli anthu odziwa zinthu. Chimene chimavuta kwambiri nimaona kuti nditsogoleri. Olo mutayika anthu odziwa cha mtundu wanji kodi anthuwa ndokonzeka kutula pasi ntchito zawo. Atakhala kuti zimene akulangizazo anthu sakwamvera pofuna kuteteza integrity yawo. Ezona kuti tikwauzawa koma sakumva ndeine ineyo ndikuzitaya pasi poopera kuti mawa muzaona ngati kuti ine sindimaziwa zimene ndimachita. So you can have the best people in the country chief. Koma ngati ukugwira ntchito ni munthu wokuti sangakumvere kodi ndi angati angalolere kutula pansi. So why zomwe mukunenazo zikozokhala zoona komanso sometimes kodi atsogoleri do you appoint munthu kuti anthu angoona kuti mwayikapo munthu odziwa yeti simuli okonzeka kumumvera zimene akunena? Chifukwa ngati mwayikapo munthu odziwa it means kuti mukuziwa kuti munthu amene zimene azitusa that is a professional advice. Those are technical people. Can we go by what they are telling us? Chifukwa alipo anthu ena amadandaula kuti koma kulankhula ndeti malankhula koma amene timauzawo satimverayi. So it's a combination of both banda if you ask me. You can have maybe anthu ena amene simunasankhe bwino pazifukwa zina, but you can also have the best the country can offer. Are you willing to listen to them and do what they advise you? Chifukwa wina akhoza kuuza ndikuti koma ndi ndalama mmene tili nazozi Tisaende tikhale pansi kuchepa. Yes. Umva kuti usuyenda nkhani. Yes. Quality. Mwene mativuta ndi quality aja leadership. Yetu bozi titangokoza mene kuti tukuika anthu kuti akudziwa ndithu chimene akuchita kuti apa dictionary pake ndi nthawi yatithera. Zimene akunena a opposition zikhozokhala zoona kapena kuti nawonso adali mboma monga amene manena akutetemula. Koma what we have agreed here is kunena kuti the leadership should listen. Inunso mwabweretsa nkhani imene sindimayembekezera kunena kuti iwe tatibweretseranso chithunzi chija cha ku press conference ku high table chija kuti lero antambo angakakhale duzi ndamukhito podium imodzi nkumaloza chala uku dzingo chithunzi kodi dzingo watani dzingo depend ya mwani imavunda kuti ile process ku high table dzingo ku high table takankhira kwina onda ntambo kayika bantambo pomwepo wakuonekapo chabwino but that's okay ndakaliati awo kuti akaliati lero akakhale ndana malumba ndi antambo ndi amukhito on the same table. Ndikumaloza kubomako panafunika kukhala ndi serious conversation because this is not a picture that government should be seeing. No. Apapa ndio nyoma chitika. Wina watu apasidwa data amanena kuti akutolo matemba adakhala mulu wotantundu wanji singakhale chambo
You understand? You understand? Zimene zozo tu a DPP Akakula bwana. Zona. Kodi chief. These are numbers. Kulankhula just because kuti ukuziwa chilungamo ndi chichi koma ukamagenda mango. Yeah. Nkupezeka kuti ukulephera kuti ugwetse. Manata mango ake songosa koma. Walephera kugwetsa. Zona. Nde yochokera papa ntengo baja kuti isakugweteke. Ujeni yake so halika koma. You know, but the truth of the matter is anthu amene umadya nawo mbali imodzi ndikuzapezeka kuti akutuluka nkukakhala mbali imodzi. What is it that akunena intero yomwe ali nayo yemene akuwauza adani yako akudziwa kazi akuwauzira mayeso and if that does not concern you kunena kuti tinachita kupanga chani kuti mpana tiye apyese mtima anzathu aja kuti mpana kakhale ndi adani amene timachita ngati consider ngati adani ayambano kugwirizana unity for purpose. Ndimafuna ndinene kuti ndimafuna ndikunena kuti izozo MCP tikomati akuthawa ndi kwa MCP akhali ndi true reflection. Yeah. Chifukwa amene amakhala nawo limodzi ena aja amadandaula mpaka lero sana ndikhalitse bwino timakuona ndi njala tili komweko tinagwirizana izi koma anthu angosakhulupirika. So zimene zijazi wakhalusula khale bwino ndi anthu pamawa osati pamawa chisankho chobwera ichichi afuna so maubale. Yes. And it's funny zake zomwechi 50% plus 1 wina wake nkumaganiza kuti athaudutsa yekha. No way. Let's wait and see. Ndimafuna ndinene kuti ndigwirizana nanu kunena kuti even pamene ena akuonera tukulankhulazi we are speaking kuti pamawa mudzanene kuti bwanji simmatiuza mumvetsetsa samba mmani tikuyankhula kunena kuti there is room pakumabwera ka impression yomakhala ngati kuti yodzipopa akuluakulu kubomako amalawi safuna chonchoyi amalawi amafuna kuadekera mtima koma zomakhala ngati kuti ife ndiye ife sizimatha bwino. Ineyo chimene sindimvesesa ndichokuti kuti zisanzo tilibe zona zisanzo tili nazo inuyo ndi angati ifeyo amene njoka idatilumapo zona tikangoiona timathawa adatiuza anthu kuti njoka imaluma tikayiona timathawa sitimazina kuti ayindilume kayi kuti ineso nzikhala mmodzi mwa anthu amene zina kuti imaluma tikangoiona phiri kodi inu muthawa inakulumanipo kuti iyayi ndamva. So zisanzo zomwe tili nazo mdziko muno za anthu otumbwa amene ankaziona ngati ife ndife mpaka nakumapasana mayina dziko muno pano ali ku opposition kumagwadira sama akatumbwira mwene aja kuhavu one shoulder high unathaka likali one shoulder high zona nthawi nkachitsiru kulanthwera lotumbwa pali anthu ena ndithu moti pano pamene tikunena pano pamo atumizirana ma message olo magroup mwawo mwaona anacha ino magroup mwawo ana amene achawa amatankhula ana amene achadana oyipa kwambiri ativeka dzipani taipa pati chifanana zona ena alipo chinthu chimodzi kunena kuti ino ndinana oyipa chichi chinthu chaboza mufuna sokoneza anthu mufuna kupasula mtundu atuze basi koma ngati chimetani nacho mchimene anthu samafuna kukuuzana koma chili choona then munganatithokoza kuti anaja tabwereseni mukuti tikulakwisa ana inu mugaza titakoza zinthu zatu zakulu amalanga kondwere nkunenaso ife takonza izi titamva anthu akudandaula izi kodi pasala pati tikonze pena pati sufuta njala zomabwera kumafuna umati kulira mtima chifukwa chokuti muli mboma simagwira anthu ake satha bwino ndipo tili ndi zitsanzo za anthu amene amayenda one shoulder high pano ndi flat palibenso shoulder ina imene sacheukiraso iyi odadali ndi mphamvu bwana usacheukiraso kudusana nawo mafusana muzani madusana ndiona bakuti tilibe nawo ntchito amene nawo ntchito ndi amene akhami pano nisakaoche blande please zima program izizi zilipo zino usaiko zona sizoma zitengera wedewede kwana kazazi bwana ma program they are very prophetic if you end because timanena based on what is happening on the ground we see things ma program amwe how ya DPP people hated them so much koma amene wanda akuti koma zimene bada atemene zozo ena DPP mwana uli laba kuza kuti bagay tikana mvera kuti imese pano akuti gawanaso akutiyaniso ino nda DPP ine ndo MCP uyu ndesaoneka bwino ine DPP ndakhaliti
zimene unenazo kuti zimatero nkhitawo yake makhala imene ine msipi mwalo akale ndiponyapo zimene unenazo kumba kwa uyu mwina akapena mwina kwamba kwa koma yapena asakhale ngati jaja ina ali ngogwa MCP ndi kumadya mabanza MCP mabanziwo ngati ndikudya chizaziwa chipande po the truth of the matter is we will not keep quiet pamene manenera miliyo we will not keep quiet onena olo mmene muyankhulira lomwe kuti mthangani kuti bwana mtange pansi so at the end of the day utaulikaliza tiziopa kulankhula zona because no why do we do this Yeah. ifeyo ngati atolankhani timakhala ngati maso a anthu sa Malawi 21 million angabwere pano mazalankhula we hold governments to account munanena zakuti zili pati pakuti simupanga bwino mverani izi mwaulere tilibenso zolinga zina palibe agenda ina iliyonse question yokuti izi tupanga bwino thank you very much izi tulakwitsa kodi palibe wina amene angakhale responsibility chifukwa pena zongosiyira ana zijamani azicha uyakonza uyako can you give somebody iweyo ndamene utakonze ichi lero tinali meeting yes sitanena kunena kuti abanda mwiro ndoza yes inu ndamene mudzatipatse report yes inu andevu zamwayi iyi njani yes chifukwa zomangotsatana kuti akapena mwina achita ndi andevu zamwayi ndi zimene tungozungulira mala modzimodzi tungo chibalala even nyama zakutchire zimakhala ndi mtsogoleri zoona kuti pazikhala bata Zoona. zinthu even nyamatu nyama zidaziwa kuti sizingangopanga zachisawa ndedongosolo lizikhala munyama ife anthu tileptoka ndi dongosolo loti akuluakulu tiyenda chonchi titulukira zoona tatiye ndipena pake tizimvako free advice mawu anu omaliza tiyambire ndi inu ndidzabwera ndi ine amaliza poti wamkulu pano ndevu zamwayiyo yankhuliramu ati wamkulu pano pani ndevu pali mwana zamwayi andevu zamwayiwa ndi Jonah pamberani timalize programu nde wamkulu ndi ayamba ndi wamkulu ndani ndevu zamwayi pamberani kaya ayamba awa ndikadikira ndimalize kaya Tulizo, dalewo. ine tundakulemekezana ndevu zamwayi amalizira ndevu zamwayi masoma gaye inu mulibe kulemekezatu kulipo kwina kwa mng'ano iyo mwana ngati anthu akulemekeza nomakhala mkuvesera kuti azaona kuti no siulemu kunamizidwa ngati akundilemekeza kondunyozedwa munthu on a very serious note yes mukatapa mzindigairako ah ndimalize chonchi kunena kodi kuona ngati sakupezera makazako iwe unabwera pano pakuti ndiwetu wa opposition usekesa TV wasintha pena pake chapakati umazayiponyera ife ndanadiveka u MCP awadaveka u DPP ndimalize chonchi Brian chisankho cha zaka chamawa ndikuona ngati kuti there is a lot at stake yeah tikatengera ndi mmene kunjako kuliri amene akukhudzidwa kuyendetsa nawo za chisankho kusakhala za chibwana yeah because any slight chibwana I'm telling you this country I love the peace of this country yeah sindikufuna so kuti anthu azipite museu tiphanyeso zinthu I do not want that zimene zimachitika tikakhala kuti sinapange temu my emotions awanthu by doing the right things tisazakhale mawa ife anyamala amene ajamala vawo ngoyipa ndithere pamene ine ndimafuna ndinene kuti zimene ayankhula a opposition lero wina asangonena kuti ngambwebwe kumudzi kwathu olongola ati mangu wa mbwebwe si mbwebwe uwu sizirubwerubwe anthuwa akulankhulana andevu zamwayi anena kale kuti this picture yaoneka lerowe mayi Kaliati mayi Bambo Mukito Timothy Ntambo na Malumba kukhala on the same desk ndikumadzudzula kusanjikawo it's not a picture chimene anthu angogona kuti basi ino pakuyenera kukhala so searching ndikukhulupirira kunena kuti as we go towards elections pakhala soberness ndimafuna kuti akuboma IMCP achite so searching palika ka element ka kotumbwa kamene kakumabwera akapanda kukasamala kwambiri kakhoza kubereka mwana koma I have confidence kumene kuchakukula anyamata ngati
achina John Paul bambo kadzipatike sharp minds anyamata kuganiza po sharp mind otuka kumana nawo kumalankhulana nawo kumamva kuti afana akusintha zinthu anyamata akusintha zinthu yeah they understand kanyamata kamene kadabwera pompano kanyamata John Paul very sharp ukamakamba naye kuti MCP he understands Hey. he knows what must be what must change kadzipatike Yes. I'm just giving an example true I agree with you anyamata uto anyamata watu audziwa zimafuna kaganizidwa akaka atapatsidwa mpata things can happen nthawi yatithera then mafuna ndinene kuti let us be sober sitidabwere pano kudzanyozetsa munthu ayi undisokosera nkulinga utamva yes kupanda osamala atidzasewera matepi amenewa tsiku lina kumati kumalanya mara ankalankhula poti wamkulu ndinu bambo ndipo zamwayi titsekereni bwana anamani atafuna atapita kukachira khate adauza kuti akasambe mumtsinje anamani adamba kukumbukira misinje ikuluikulu ya kwawo kuchoka zero akuti ala ine ndingabwere ineyo basi osatuluka nkutuluka komwe kuti andione umanguluza nkasambe mumtsinje amengwa chibwana ndapita ndikanyamata kawo kanauza kuti bwana inuyo tiluza chani itafika kale kuko tango sambani madzi ndawa tafika kale bwana tango sambani bwana nditione kuti nyamata onyamula chikwamazo tango sambani bwana mwafika you won't lose anything you already here is the river just dip yourself into the river anamanaja nalo hadi mazimu chaka 7 khate lidata ife pano tikamalankhula chonchi anthu amana kuti kodi ife iwe maziwa chani kuti mapanga ndale usiku kwapatsa nyamata tatu kwanani osangopanga zimene unenasi bwanja anthu amulungu zona free advice kuti autopilot tachita disengage ndi muchikhotese chinthuchi chikhoza kukhotera kuku it needs to be controlled it needs to be controlled osangopanga bwanja nemukapangano ndemuone kuti kodi zipetu ife tasuta chani kapena timakukondani chikondi china chimayenera kuti munthu umuze zoona even zimpweteke koma muze zoona andi munthu chaka zaona kuti zamuyendera amazoona kuti ankandikonda mumamveka kafungo loona yes muguleko looni ndikakuyandikirani mukazuka mkono chonchi kangati mwapana kamphaka kapena mwapana kakhoso tachita niko kalooni kupambamo iwe ndiwe ndani palitina ulo ndacheza ndi anthu akamwa mukakhala kuti muchita kafungo palitina pita masuku umangoyika palilime yes basi achita niko kameneka iwo nganduze chani ndacheza ndi mabig satanduzepo kuti samakukondani amayang'ana kumbali mukamveka kafungo so kafungo sokamthamveka osakula mtima ngati namani tangu sambani musinje tasambani musinje mufuta kuchira likoza kukuchija nyamata ananena kuti khate litakuchoka nyamata ananena kuti bwana tathakale mtunda tathakale mtunda yes bwana tangovula mkanjo tangovula ni bwana tasambani ine apapa ndimanga ujeneka kachinga hapa uchinga kodi pajamani kandani adzati bwezera ndi mulungu Alexandria pesa adatichitira chotani Alexandria adatichitira chowawa iya Alexandria ndi sayapa alipo Alexandria alipo apili koma usamale naye adzambwezera mulungu malingana ndi ntchito zake ndikufuna ndikuyamikeni we have been very candid chifukwa chimene chifukwa Kwagwanji special satuluka wamba aya bwana olokugule wamkulu kule wina samangotuluka chisawawa kasiya maliro atuluka bwanji palibe maliro ndiye usamanena kuti hey ayi bwanji simupanga special Kwagwanji timatengera kaye kuti tione ifana amanena kuti hey kuti moto wa mapesi city water yeah city water amene timapanga decide kukula kwa chinthu so can you say that again amene timapanga decide kukula kwa chinthu worth special ndifeyo ndiye usati mero bero sitakapira zona amwetajikani afika hapo tie zona osati mangopanga tinatake uko hiyo special ndikufuna kupepo sasinthu ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri we say this with a heavy heart kunena kuti ineyo personally I would want President Chabwera atachita bwino kwambiri timakhanziko mumuno bwana likakasidiana akazathu ali mumuno zinthu zikakwera tonse kana ga MCP akamaka chochipa ayi mafuta akasowa MCP akwathira when this economy starts working better tonse we all smile ndiye tikamakuuzani kumene kuti chinthu chichobwedera
takonzani tayali tasambani munsinjemu tasambani munsinje anamani musakule mtima manena kuti mabampu kuli mabampu adriver mabampu mbuyoku yes ifeyo tili kuno fiti kumva kuti chinthu sichikuyenda bwino kaya mwina kuteka ulutsogoloko ifuni kusuma kawani kuno mashoko akusogola ali bwino mukamenya bambu simukuli a president chakwera a president chakwera anthu mtsiku muna kudandaula mwina ena akukuzani kuti anthu ali bwino anthu akudandaula can you do something about it tikatende utala kwanga ayi tukukonda dziko tukukondani a president anthu ambiri kolokungoti muyende mtaunimo ena awo amene akumayimba nyimbo zokuyamikira ndimwa ngama 2000 ngopecha tikuyamikeni kwambiri inu bambo ndevu zamayi inunso apa mkuku ndakuthokozani kwambiri ife ndi Times Television and on this network the news always comes first. Goodbye.